Cuba korang dengar bunyi ni. Apa itu? Yo Rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Rek, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabarnya kawan-kawan nih ya semua yang ada di luar sana? Apa kabar? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Dan mungkin di luar sana kalau kalian mempunyai masalah kerjaan, masalah di sekolah ya, apapun itu ya, saya doakan semuanya diperlancar, dipermudah semua urusan kalian dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Oke, Rek, by the way sepertinya kita sudah lama ya tidak mereaksi video dari Faktau Channel. Betul tak? Ya kan? Nah, seperti contohnya ini guys. Jadi kemarin itu ada beberapa kawan kita yang merequest video ini di Instagram ya. Tajuknya ini cukup menarik, yaitu ada 10 kejadian paling pelik dan aneh yang berlaku di Malaysia. Kejadian apa ini ya? Jujur aku juga ingin tahu sih sebenarnya apa yang berlaku ini ya. Oke Rek, seperti biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan ya, mungkin untuk kawan-kawan yang masih belum sholat di luar sana, yang belum sholat ya, please jangan lupa sholat dulu. Oke, langsung aja guys kita mulai. Seperti apa videonya ya, video dari Faktau Channel. Oke. Korang ingat lagi tak peristiwa ni? Apa ini? Menakutkan dan pelik kan? Rasanya bukan Faktau je yang dengar, malah seluruh Malaysia turut mendengarnya. Buktinya ialah apabila terdapat berita yang melaporkan tentang guru ini yang sangat pelik dan panjang. Berlaku gegaran yang kuat kira-kira jam 8 malam, diikuti petir sabung menyambung yang agak panjang dan luar biasa. Seolah-olah ada kereta api yang lalu di langit. Namun itu bukanlah satu-satunya peristiwa pelik yang pernah berlaku. Malah sejak dari tahun 1975, banyak peristiwa pelik yang pernah berlaku di Malaysia namun telah dilupakan. Nak tahu peristiwa apa? Jom bersama Faktau kita bongkar semula perkara pelik dan aneh yang dilupakan. Oke. Apa ya? 10 kejadian paling pelik dan aneh berlaku di Malaysia. Sebelum tu jangan lupa subscribe Faktau Ya. tau. Dan jangan lupa tekan loceng. Subscribe, lonceng guys, tekan ya. 10. Ketukan misteri. Ya. Kalau korang masih ingat lagi, Ketukan misteri kalau tak silap ada di Sebak Bernam atau Sabak Bernam itu ya. pada tahun 2020, penduduk di Sabak Bernam Ah. digemparkan dengan ketukan misteri pada waktu malam. Ya. Ketukan itu sangat kuat, seolah-olah seseorang cuba untuk masuk. Oi. Jendelanya gerak sendiri. Tuh kan. Namun apabila pintu dibuka, tiada kelibat ditemui. Wow. Bukan sebuah rumah, bukan satu kampung, malah lebih daripada 5 buah kampung Wih. telah diganggu dengan ketukan ini. Apa yang peliknya, gangguan ketukan misteri ini bukan saja berlaku di Sabak Bernam, malah turut dilaporkan telah mengganggu penduduk di Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan Pahang. Tapi kejadian ketukan misteri itu bukan setakat tahun 2020 tau. Pada tahun 2022, sekali lagi gangguan ketukan itu kembali mengganggu penduduk di Melaka dan Kota Baru. Benda tu berlaku serentak. 2-30 buah rumah berlaku serentak. Dia berturut-turut antara satu malam ke dua malam. Siapa sebenarnya yang ketuk pintu? Itu guys. So, memang kejadian ini pernah viral ya di Sabak Bernam. Sabak Bernam ya. Memang kejadian ini pernah berlaku di Sabak Bernam dan memang itu sangat viral sekali waktu itu ya. Jadi setiap malam itu ada lebih dari satu rumah itu dapat ketukan. Waduh. Dan ternyata setelah dibuka tidak ada siapa-siapa. Wah, ini pelik ya. Dan sampai sekarang masih belum terungkap siapa pelakunya, apa motifnya ya. Dan kalau saya melihat dari berbagai berita ya, ada beberapa kemungkinan yang terjadi. Salah satunya adalah ada orang-orang yang melakukan sebuah ilmu. Nah, itu ya. Jadi menerapkan sebuah ilmu hitam ya. Mereka membentuk seperti itulah ya. Aku juga tak pasti juga ya. Intinya kalau saya baca memang ada seseorang yang
mempunyai sebuah ilmu nggak tahu lah, ilmu batin atau ilmu hitam lah. Tapi ngeri juga sih ya kalau misal kita malam-malam sendirian di rumah ya kan, tiba-tiba ada yang Oke, guys, ini masih fresh betul ingatan aku ya tentang ketukan pintu di malam hari ya. Dan bahkan sampai terjadi di beberapa negeri ya, di Melaka, Johor, Negeri Sembilan ya kan. Itu ngeri juga itu, guys. Oke, kita lanjut lagi, guys. 9. Pesawat hilang. Kes ini merupakan kejadian pelik yang paling menggemparkan. Bukan saja diketahui rakyat Malaysia, malah seluruh dunia. MH370 Berlaku pada 8 Mac 2014. Pesawat Malaysia dikenali sebagai MH370 yang dijadualkan membawa penumpang dari Kuala Lumpur, Malaysia ke Beijing, China telah dilaporkan hilang daripada radar. Apa yang peliknya, pesawat itu didakwa telah melakukan pusingan U dan keluar daripada landasan penerbangan sebelum dilaporkan hilang tanpa jejak. Banyak spekulasi yang timbul mengenai misteri kehilangan pesawat ini, daripada dirampas pengganas sehinggalah diculik makhluk asing. Namun tak ada satu pun yang mempunyai bukti yang kukuh, sehinggakan kes pelik ini didokumentasikan dalam siri Netflix. Oh iya? Aku baru tahu. Walaupun sudah 9 tahun berlalu, pencarian pesawat ini diakui merupakan pencarian termahal dalam sejarah dunia. Namun yang peliknya, masih belum ada sebarang jejak ditemui dan kehilangan pesawat MH370 masih menjadi misteri. Ya, masih menjadi misteri hilangnya pesawat MH370 ya kan. Tak pasti juga guys ya itu kemana hilangnya dan nasibnya seperti apa. Ya kita hanya bisa mendoakan guys ya. Kita coba membacakan dan mengirimkan Al-Fatihah kepada para mangsa MH370. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, guys. Kita lanjut ya. Lanjut video yang selanjutnya. Kejadian apa yang aneh yang pernah berlaku di Malaysia? 8. Awan tsunami. Ini aku jarang dengar aku. 16, penduduk di Beaufort, Sabah telah digemparkan dengan fenomena alam yang luar biasa. Waduh. Menurut penduduk di sana, awan yang berbentuk seolah-olah tsunami dan puting beliung gergasi itu mula disedari antara pukul 7 hingga 8 pagi dan kejadian itu telah menimbulkan keresahan penduduk. Namun menurut Jabatan Meteorologi, awan yang terbentuk itu sebenarnya dikenali sebagai Arcus Cloud atau garis badai, dan awan ini kebiasaannya terbentuk bersama awan nimbus. Walaupun awan itu tidak berbahaya, namun kemunculannya berpotensi membawa cuaca yang sangat buruk seperti angin kencang dan ribut petir. Dan bagi faktau yang paling menakutkan adalah yang berlaku di Kota Kinabalu, Sabah. Menakutkan kan? Tapi memang kalau kita lihat tadi ya, nampak seperti badai tsunami guys ya, ini langitnya ini. Aduh, ngeri juga guys ya. Betul tak? Tuh, ini ngeri nih. Aduh, semoga jangan terulang kembali lah ya. Oke, kita lanjut lagi. 7. 26 objek aneh di langit. Pada 11 Oktober 1992, Malaysia telah digemparkan dengan satu laporan akhbar yang mendakwa sesuatu yang sangat pelik telah muncul di langit. Fenomena ini didakwa telah disaksikan kira-kira 200 orang pelajar di Klang Selangor, di mana mereka telah menyaksikan sebanyak 26 bentuk objek aneh muncul di langit. Objek tersebut dikatakan muncul secara tiba-tiba dengan sangat jelas dan berterutan, bermula daripada pukul 11.30 malam hingga 3 pagi. Perkara ini telah menakutkan ramai penduduk di Malaysia hingga ada yang mendakwa bahawa kejadian ini merupakan petanda kiamat. Waduh. Namun kejadian itu telah dinafikan Jabatan Hal Ehwal Agama yang menganggap objek itu hanyalah hayalan pelajar tersebut. Walaupun setelah 30 tahun perkara ini berlaku, ramai saksi selain daripada 200 orang pelajar tersebut tampil mendakwa turut menyaksikan kejadian yang serupa dengan sangat jelas pada masa itu. Apa pandangan korang? Wah, ini kami duk kampung Jawa memang nampak. Jadi tidak hanya budak-budak saja yang nampak, tapi sepertinya orang dewasa juga guys ya. Ada yang tahu masalah ini, perkara ini guys? Ini udah lama banget ini ya masalahnya ya. Perkara ini udah lama banget ini ya.
Masih ada yang ingat ya? Mungkin boleh komen guys ya. Lanjut. 6. 6. Bilis mata biru naik ke darat. Fenomena pelik ini berlaku pada tahun 2022 apabila penduduk di Pasir Bogak, Pulau Pangkor telah dikejutkan Pulau apabila Pangkor. ribuan ikan bilis mata biru secara tiba-tiba naik ke darat. Wih, ini pelik ini. Apa yang peliknya? Menurut penduduk di sana, ikan bilis mata biru kebiasaannya ditangkap nelayan sekitar 10 batu nautika atau 18 km dari jeti. Ditambahkan lagi, fenomena itu hanya berlaku di pantai Pasir Bogak sahaja dan tidak berlaku di kawasan pantai sekitarnya. Ui. Fenomena ini boleh disedari apabila beberapa orang penduduk ternampak biasan cahaya di pesisiran pantai pada pukul 8.30 malam, dan apabila mereka mendekati, mereka terkejut apabila menyaksikan jutaan ekor ikan bilis mata biru telah naik ke darat. Wah. Selama 2 hari kejadian aneh ini berlaku sebelum ia kembali menjadi normal seperti sedia kala. Berarti apa guys ya? Tidak perlu memancing ya. Jadi ikan bilis itu keluar sendiri ya. Dan saya nampak tadi videonya ramai penduduk lokal sekitar itu memunguti ikan tersebut guys ya. Ya meskipun itu nampak berbaloi tapi ya aneh juga guys ya. Betul tak? Oke. Ini pelik sih ini ya. Kita next, lanjut lagi. 5. 5. Tiang bercahaya. Korang pernah tak nampak cahaya ni? Weh, apa itu? Cahaya yang muncul secara menegak tersebut didakwa berlaku di Johor Bahru pada Mac 2023 dan sempat dirakam oleh beberapa orang penduduk yang menyaksikan kejadian pelik itu. Sebenarnya tiang cahaya itu dikenali sebagai light pillar, dan menurut Agensi Angkasa Malaysia atau MAISA, fenomena itu terjadi apabila di permukaan bumi terdapat cahaya yang terang dan dikelilingi oleh air. Apabila suhu atmosfera sangat sejuk hingga terbentuk ais yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, manakala suhu di permukaan bumi pula sangat panas, pertembungan itu akan menyebabkan cahaya terpantul ke atmosfera dan kelihatan seolah-olah tiang cahaya yang tergantung di langit. Fenomena yang sangat rare ini juga pernah berlaku pada tahun 2014 di Kudat, Sabah. Setidaknya kan ada penjelasan kalau yang seperti ini ya. Tapi kalau masalah pintu berketuk itu, pintu diketuk di rumah itu masih belum ada penjelasan ya, kan ngeri juga guys ya. Kalau yang seperti ini sudah ada penjelasannya ya. 4. 4. Salji turun di Malaysia. Nah ini. Ya, ini. korang tak salah dengar. Salji pernah turun di Malaysia tau. Kejadian ini berlaku pada tahun 2022 di mana salji mula turun di kawasan puncak Gunung Kinabalu selama 2 minit. Salji turun. Wih. Salji turun di Gunung Kinabalu. Tapi kalau kita berbicara tentang Gunung Kinabalu guys ya, memang Gunung Kinabalu ini kan gunung yang paling tertinggi yang ada di Malaysia guys ya. Kemungkinan seperti itu bisa saja terjadi, iya kan? Tadi pura ketibanganku. Salju. Tapi perkara ini berbeza Salji. dengan apa yang berlaku pada tahun sebelumnya yang didakwa salji turun. Namun apabila disiasat, ia hanyalah proses pembekuan dan hujan ais. Hujan ais. Pertama kali salji turun di Gunung Kinabalu adalah sekitar tahun 1975 dan kali terakhir adalah pada 1993. Ini bermaksud fenomena salji turun ini merupakan kali ketiga berlaku dalam sejarah di Malaysia. Wah. Kalau berbicara tentang salji guys ya, kita sebagai orang-orang beriklim tropis itu sometimes ingin juga merasakan macam mana suasana musim salji, betul tak? Tapi kayaknya it's impossible sepertinya ya. Oke, ini kejadian cukup pelik juga ya, yang pernah berlaku di Malaysia, turun salji. Oke, kita lanjut lagi, next video. 3. Cahaya api. Cahaya Pada api. tahun 2020, viral apabila seorang pengguna media sosial memuat naik video yang menunjukkan muncul cahaya seolah-olah api berwarna-warni di langit Sabah. Walaupun di Sabah muncul dalam lagi. masa yang singkat, fenomena pelik itu telah membuatkan ramai netizen berasa teruja dan takut pada masa yang sama. Sebenarnya cahaya itu diberi nama pelangi api atau circumhorizontal arc. Pelangi api merupakan fenomena optik yang tergolong dalam keluarga ais halo, di mana ia terbentuk disebabkan oleh pembiasan cahaya matahari daripada kepingan ais yang terbentuk di atmosfera. Fenomena ini sangat jarang berlaku, terutamanya di Malaysia tau.
Sebab itulah ramai yang akan merasa pelik dengan kemunculannya. Iya. Karena langka tadi guys ya. Letupan misteri. Oke. Letupan misteri. Wih, Penduduk di Sabah, Sarawak Di dan Sabah Brunei lagi? telah digemparkan dengan satu letupan misteri yang sangat kuat di susun kegaran pada tahun 2018. itu Letupan apa? itu telah menimbulkan suasana panik di Sabah kerana menyangkakan gempa bumi akan berlaku. Namun apa yang berlaku sebenarnya sangat mengejutkan. Setelah disiasat oleh Persatuan Astronomi Negara Brunei, rupanya letupan dan gegaran itu berpunca daripada letupan meteor gergasi Ui. yang memasuki ruang udara bumi. Bertemu kembali, letupan kuat yang didengar di Sabah pada Ahad merupakan fenomena peristiwa bola api yang memasuki ke ruang udara bumi. Menurut pakar, letupan Fenomena yang langka sangat ini. kuat itu telah menghasilkan sonic boom yang menggegarkan bumi Sabah, Sarawak dan Brunei. What the? Wow. Letupannya ini ngeri juga guys. Iya kan? Kita yang tidak tahu tentang meteorologi, ya kan? Ini pasti kiranya wah ini kiamat ini, ya kan? Tapi nasib baik ada penjelasannya nih guys. Nasib baik ada penjelasannya ya. Waduh. Wah ngeri. Satu. Bunyi misteri di langit. Waduh. Cuba korang dengar bunyi ni. Apa itu? Video ini didakwa dirakamkan di Sabah dan apa yang Di Sabah lagi? dapat bunyi seakan-akan trompet dari langit. Waduh. Kalau korang nak tahu, sebenarnya bunyi misteri yang dikenali sebagai sky trumpet ini bukan sahaja didengar di Sabah, malah dilaporkan ia didengari hampir di seluruh dunia. Dari mana sebenarnya bunyi itu datang? Waduh, jangan-jangan tiupan trompet dari malaikat Israfil. Wah, makin ngeri kalau gini. Jawapannya ialah tak ada siapa pun yang tahu. Wah. Bila fakta buat kajian pasal fenomena ini, terdapat banyak teori yang dibuat. Ada yang kata bunyi itu datang daripada hub, pergerakan tektonik plate, letupan gas metana, plasma suria berinteraksi dengan medan magnet bumi dan macam-macam lagi. Termasuklah ada yang mengatakan ianya palsu. Namun ramai yang mendakwa pernah mendengar bunyi ini. It's coming from the sky. Sejak dari Waduh. tahun 2012 lagi dan ia masih kekal misteri sehingga kini. Wah, pernah dengar ke bunyi ni? Okeylah, itu sajalah. Aduh, ini ngeri guys. Nomor satu ini yang benar-benar ngeri guys ya. Karena seperti yang kita tahu ya, kalau kita membicarakan tentang trompet, nah malaikat peniup trompet sangkakala ini adalah Israfil. Nah ini, dan dari kesekian banyaknya malaikat, ya kan, ini malaikat Israfil aja nih yang sampai sekarang belum bekerja. Nah siapa tahu kalau malaikat Israfil ini mungkin tengah bosan, ya kan, dia melakukan pemanasan dulu ya, trompet sangkakala dibersihkan ya biar nampak kemas, ya kan, istilahnya melakukan training dulu. Ngeri guys, ngeri. Tadi admin fakta juga menjelaskan bahwa masih belum ketemu kan guys ya penyebabnya itu apa, kenapa bisa keluar bunyi trompet di atas langit. Nah ini dugaan bodoh aja guys ya, ini dugaan bodoh saya lah ya. Siapa tahu itu trompet dari sangkakala malaikat Israfil, ya kan, dia melakukan ini guys, check sound. Nah check sound sebelum melakukan pertunjukan perform ketika besok di hari kiamat. Ini makin ngeri guys, kiamat sudah dekat berarti ya. Waduh ngeri guys, ngeri. Ya ini hanya asumsi bodoh saya saja guys ya, jangan dimasukkan ke hati. Jangan ditelan mentah-mentah guys ya, ini hanya asumsi saya bodoh saja, asumsi bodoh dari Wak Lonjong. Tapi ngeri juga guys ya kalau kita ingat dengan suara trompet itu ya. Takutnya malaikat Israfil ini melakukan check sound sebelum melakukan perform di hari kiamat besok. Wah ini berarti kita tandanya
harus mendekatkan diri kepada Allah guys ya, mulai sekarang nih guys. Aduh, ngeri guys, ngeri. Oke, dari 10 sampai pertama yang mana guys? Kejadian yang benar-benar kalian ingat, yang betul-betul mungkin pernah kalian alami, boleh komen di ruang komentar ya. Dan sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir ya. Dan saya minta maaf apabila ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video ya. Dan seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh aku react, orang boleh follow sosial media saya. Dan akhirnya saya pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye guys.